believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. Swivel! Swing! Flash! Nagminot ng Not bad! Sentay na bading. Ay, baka pwede lang naman Sentay na bading. May galaw ba tong Zenpai na to? Oy, Ken! May galaw kaya tong Zenpai na to? YouTuber ata yun eh. YouTuber Senpai. Siya nga. Baka bobo galawan niya. Fake gem. Ano, fake Zenpai yata to, pre? Fake ata yun eh. Gumagaya lang ata. Fake ata. Gumagaya lang ata to eh. Oo. Ganda pa ng skin yun. Naka-variant skin, no? Baka maging sampayan yan mamaya. Senpai magiging sampayan. Ayan po. Baka ano yan? Baka Zenpai na walang galaw yan, ha? Ay, supa niya. Siya yung magpapani na no cable. Ayos pa ni, Baka kinuha mo pa-cable lang yan. Yung cable niya bitin. Inagaw pa yung panik ko baka wala kang bitaw. 5 seconds till the enemy reaches Si Senpai na walang bitaw, kinuwang panik ko, alias bobo magpalit sa tantado ang gago. Tatas to. Tingnan nga natin yung pan. Malakas ba yung Senpai na yan? Ayaw ko yung Senpai malakas mag-cable yun eh. Tingnan natin. Paano na ako dun eh. Hindi na rin Ang yung gago, ba't ako naka-flicker? Nang yan, mali yung ano ko. Yan. Boom. Ay, yung pani. Pinapul na naman ng pan. Kahinaan ba? Ay, paano? Nagpapasin ka to? Di pa yan, di yan. Chamba lang yun. Ay. Chamba lang yun. Tama dito. Dalo kayo. Yung paning intro lang. Ayun, ngayon dalo yung pari kung mamatay na ako yun. Sige, patay ang gago. Intro lang. Ang gagi, ang galing. Ang galing niya, oh. Galing manghihis eh. Ate, naglalakad pa niyo. Anong pa yan? Alakasin pa yan. Ano yun? Ay, May galaw rin, may galaw. Poser. Ang nakapasin pa eh. Ina namatay. Ang nakapalan pero yung galawan hindi. Bobo magpadi nito. Grabe naman yung mga kampi ko, mga walang bitaw. O ano yun? Yung table na yun. Hala, gagi. Kita bini ko. Ay na bobo. Intro lang Ano yun. pa, no? Intro lang. Bobo lang yung kalaban. Oy, Zenpai, turtle. Oy, pani, turtle. Kaya namatay na yun. Ayun, base lang. Ano nga, base lang yung cable na yun, no? Gagawa ko. Kulit itong buff na to eh. Bobo mo eh. Ay. Mabait ako. Oy, Bago fake na na ako. Zenpai, fake. Mag-turtle Oh, fake yan. Oy, fake, mag-turtle ka, fake. Puta, hindi kang parang namatay. Fake ka pa. Oy, Zenpai, dito, ang bobo mo. Pasinpay ka. Pinapul ako ng na bar. Ang bobo nitong paumag na to. Oh, ano yun? Ano Hala, yun? gagi, KS siguro yun. KS card lang eh. Ang KKS pa eh.
Magaling sa agawan yan. Ano Bigyan yun? ang dragon. Wait lang. Gagi, sakit. Puro farm no. Puro farm yun yung ate, yung pani. Ano, meron ka ng harvest. Harvest mo, puro farm ka na lang Puro ka lang farm, pani, wala kang galaw. Ate mo, ay no, gabing cable yun no. Ano yan? Patay ang gago. Patay. Montek ka na. Niligtas ka ng Floren. Wala kasing bitaw yung pani natin. Ganon maglaro. Ay, namamatay ako. Anong naglog? Yung nalag doon, ringtone. Naglag daw. Log daw, log. Naglag daw. Yung lag niya naging log. Nalaglag yun, nalaglag yung cable mo. Nalaglag yung itlog. Walang bitaw yun. Oy, fake din pie. Yung ano mo, yung spelling mo, ayusin mo ha, log. Ano yung log? Nalaglag. Nag-aaral ka ba, pani? Gagi, ang lala. Uy, pani, mag-turtle ka. Ayun, paano nag-embed ayun na, paano nag-embed ayun. Patay Ayun lang, yan, ginawa mo? patay. Ay, kung ikaw Akin kasi na lang Simpay, to. pakita mo ako magandang cable. Hoy, Simpay kasi bakit malakas mo kayo ang cable. nakuha, May? Ang lala mo, Sige May. nga. Ayun patay, muntik Sige ka na. nga, sige nga, papalag nga, oh. Pasalakin, niligtas yan. Palag! Diba? Ganun. Palag naman to ano. Malakas yan? Oo. Oo, Patay. Hindi pa namatay. Nagagi may dragon dyan, Oy, dragon, don't touch my fluorine. Don't touch my fluorine. Oh, patay na yan, oh. Ano? Wala, may ulti yan. Chill. Patay, pasagin natin to. Uy, ano yun, pani? Namatay ka. Yung galaw. Gagi ang bobo ng pano, di marunong. Yung pani, guys, walang galaw. Sa una lang lang yan. One hit. Ganun kasi Ay, Paano yun? Oh, KS lang, oh. KS lang. Palo yung pani. Palo mang KS. Palo mang KS. Akin sana yun, eh. Gumo, pani na Now I remember fold up. Gagi namamasyal yun. Napagod lumambi. Ay, nakuha ko. we could be. Palo yung pani, boy. Careless we could be. Tingnan natin kung palo yan. Ayun, ito yung pani. Oh, no. Grabe, oh. Wow. Alimaw, boy. Baka savage yan. Simpay ba yan? Alimaw. Oh. Oh, pani. Pani, pumasok si pani. Oh, pani, kung malakas ka, puntahan mo yung dragon. Ano? Puntahan Tama mo ko pani. yung dragon. Simpay. Diba si Sigsag malakas magkano? Long fight Oh, malakas yan, oh. Oh. Sigsag cable. Yun, tinga pani. Gago. Wow! Grabe! Ang lakas, pre! proud. We have no doubts. Weekends, Ang lakas! days, we'd spend Kumis! Malaan naman yung Jackson, oh. Idol. Legit din pa yata to, pre.
Legit yan, legit team pre, malakas eh. Legit ata to, pre. Baka naka-smurf lang yan. Sige nga, Pani. Pasukin mo nga. Gabi oh. Gabi. Gabi. Stretch keyboard pa siya, oh. Halo, legit team pa yan. Legit team pa yan. Promise. Nanahimik yung isa dito. Hoy, Sab. Low, palo. Ay, palong-palo, idol. Kapik, idol. Idol, papictor. Dito. Idol, idol. Idol, papictor. Idol. Idol, papictor. Idol. Picture kami, idol. Idol. Content mo tayo, idol. Idol pa content. Ano, gabi oh. Oh, ayun, nagkakalaban ah. Oh, nag-aabang siya, nag-aabang. Tiyo mo, ubusin niya yung 5. Oh! Tiyo mo, ang lakas. Grabe. Oh, pumasok siya, oh. Oh, patay. Grabe, Gabi. lakas. Oo, matay. Ang lakas. Palong-palo. Ang lakas. Lakas, lakas, Idol, idol. papik. Idol. Fake idol, fake. Namamansin ba yan? Hindi ko alam, may namamansin na ba? Fake. Fake idol, sorry. Fake daw siya, fake. Hindi. Legit yan, legit. Idol, oh, pumasok ka, idol, oh. Oy, upos. Patay sa idol. Lakas. Ang lakas, oh. Idol, pakita kita, idol. Idol, Oy, Sam, idol, sige, Sam. Di ba lang kami yun, dito mama? Oh, patay, oh. Oh, Pakita patay, kita, oh. double dagger. Idol, double dagger. Oh, ito, double dagger ha. What to learn. I will double dagger. Ito, double dagger. Oh, Pani, pumunta ka dito, Pani. Oh, malakas si Pani, oh, malakas. Oh, patay. Oh, sheesh. Galing din ng gusto. Oh, Pani, pumasok ka din, ha. Gago yan dun. Ano tayo yung gago? Patay. Wow! Grabe! Grabe, idol. Grabe, kibul oh. What? Dahil yun, patay si idol. Naglag sa idol, Naglag. Naglog yun, naglog. Ah, naglogi. Yogi look. Naglog. Idol, kukunin ko tong blow nila, idol, ha. Kunin mo ba to, idol? Idol! Patayin ko to, idol! Oh, don't touch my Florence! Wow, may dragon na! Wala, nagdra-dragon na siya! Shit! Shit! Nagdra-dragon! Shit! Idol, pakita ka idol, double dagger. Idol, double dagger, oh, idol. Pakitaan mo sa idol na double dagger. Nako, wait lang. Ito, idol, pakita kita idol. Oh, idol, pakitaan kita ng pasok-pasok, idol. Ano boy, tingin ka dito boy, ito, sa back, double dagger to, tingin mo, watch and learn. Oh, what's your lord? Sige. Idol, pasukin mo nga sila, idol. Double dagger yun. Ano? Content mo yun idol ha, content mo yun, double dagger yun. Idol, pasukin mo yan, idol. Pag dito kinontent, unfollow ko to. Oh, yung Florin ko, pinapatay nila, oh. Sheesh! Last idol, oh! Low! Palo! Palo! Yun.
Solid, idol, solid. Saan makalaro ko sa ano? Palo, palo. Palo, palo. Contrap, contrap, contrap. Contrap, Wala, idol, tingin mo idol. grabe Contrap. mag-ibol, oh. Oh, contrap, contrap. Kakabuhay lang eh, patay na agad. Oh, idol natin, oh. Yung idol natin nagre-recall, oh. Babalik yan, oh. Grabe mag-cable, oh. Grabe oh. Straight cable oh. Tanggal pakpak, Oh, patay ang udit. wow. Patay ang gago. Oh, patay. Patay. Patay ang gago. Muntik na. Muntik na si idol mamatay. Idol, content mo yun, idol yung spawn trap ko. Idol, content mo yun, yung spawn trap ko. Idol, pabuhat sa rank. Idol, pabuhat ako sa rank. Idol, sama next game. Sama kami next game, idol. Oh, pumasok na sa idol, oh. Allah, palong-palo sa idol. Bang! Idol, Palong-palo idol, kami. Idol, pakita ka idol, one hit. One hit. Idol, pasukin mo, idol. Pasukin mo, idol. Patay sa idol. Patay sa idol. Patay si idol. Dinumog si idol, oh. Oh, wow! Galing din, oh! Double kill idol. Umaldi ko na to. Idol, pasukin ko to, idol, ah! O, diba? Pinasok ko yun, idol. Patay ang gago. Hindi nyo gayahin. Nang-couch play oh. Nakaboxer oh. Tamo, galing mag-keyboard, oh. Temo. Oh! Wow! Zigzag nga, idol, zigzag. Gago. Idol, zigzag nga, zigzag. Grabe Idol, pakita ka mag-ano. idol. Idol, tingin ka sa ano, read buff mo. Ito, double dagger. Nakatingin ka na. Ito, watch. Oh, double dagger idol ah. Sumakot sa puwet. Grabe, oh. Double dagger. Paano mo yung nagawa, bro? Idol. Pa-shoutout idol. Shoutout idol. Ah, saan? Oh, ano, zigzag. Patingin. Oy! Typer. Nauntog! Bukas na. Idol, patayin ko to, idol. Kita one build. Papasukin ko sa misto. Laki itong wide eh. Oy, idol, yung YG, idol. Namala dito, idol. Ako na bala dyan. Wala, di uuwi na yan eh. Wala, tumakbo siya, idol, oh. Bulin ko yan. Kayo kabulin yan. YZ. Patay, ang gago. Bang, buti na lang, buti na lang, dumating si Pani. Idol, one hit build. Pakita kita one hit build. Idol, pakitaan kita na ng pasok labas. Labas Teka mag-double pasok. tag. What the? One hit ka ngayon. Patay sa akin. Patay sa akin, idol. Patay sa akin. Ah! Joke lang. Never looking back, I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong, always moving on. Ah, sige idol. Wait lang. Ayun na, game na. Ayun na. Uy, ba't dito mama? Typer, stick to. Ayun na po. Ayun na nga! Inubos! Nag-shot castle na ako, idol.